caˉ leh awˬ ha hpu awˬ lawn k'awꞈ henˇ k'ai ve le. Nyi a taꞈ shiˍ yaꞈ sho ngaˬ hui teˇ yanˇ nyi k'ai ve hk'aw lo tcuh yaˇ Peˍtruˆ bon g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e te maˇ la k'o nyi a taꞈ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ tawˍ paˍ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve mehˍ. Paw hkuˇ teˇ moˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ hkui aꞈ jehˇ jehˇ hk'e taˇ te hk'e taˇ maˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ chehˇ-oˬ ve. Hk'e te yaꞈ sho ve hkui sheh maˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˉ g'aˇ hteꞈ hkanˍ kaꞈ maˇ yuˬ sheˍ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te jehˇ jehˇ k'oˆ leh tcuhˍ yaˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le nyi a tehꞈ ka neˉ awˬ ka neˉ te yawˇ huiˉ maˬ chi-a Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yoˬ. Chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ shaw ve maꞈ poˍ leh Saˍduˆkehˇ le teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ leh, suh ve chaw hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn bon maˍ ve pa taw, gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ mvuhˇ hpeuꞈ laˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw maˇ yonˍ ve chaw, maˇ maˇ yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ teˇ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le, 5000 g'aˇ, ka neˉ awˬ ka neˉ awˬ, yaꞈ sho ka neˉ awˬ nyi ka neˉ awˬ chi teˇ, 3000 g'aˇ, chaw hk'aw lo hawˉ hk'aˆ ceh hk'awꞈ nyiˇ hinˉ le, 5000 g'aˇ, chaw kaꞈ nyi a nyi, chaw kaꞈ ca shehˍ k'o hawˉ hk'aˆ chi yaˇ miˇ nyiˇ pun hawˉ hk'aˆ teˇ pun cawˬ ve vaˬ. Bon yehˬ hk'aw hk'awꞈ kaꞈ lo hk'e laˇ awˬ yaˇ chi hawˉ hk'aˆ chi shaˍ teꞈ te mehˍ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ maˇ gaˬ taˍ cawˇ. Shehˆ pun shawˍ k'o yaˇ miˇ chi nyiˇ pun hawˉ hk'aˆ k'o teˇ pun law mehˍ. Yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ hehnˇ jaˇ cawˬ pawˆ hk'a biˇ meuˬ ve nawˬ. Yaˇ miˇ chaw a ciˉ maˇ biˇ daꞈ le. Nyi a sheˍ chaw hk'aw lo hawˉ hk'aˆ ceh 5000 g'aˇ hk'e k'o chi hk'e ca shawˍ laˇ k'o hk'awꞈ ma hehnˇ le. 15000 lehˬ tawˆ la cawˇ ve yaˇ. Nyi a ca shawˍ laˇ k'o le, hawˉ hk'aˆ teˇ pun cawˬ yaˇ miˇ nyiˇ pun law nyi oˇ hk'e ma ma ve. Chi pa taw yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la ve mehˍ. Nyi a sheˍ hkui loˍ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ le shaˉ hkiˉ hkanˍ ve, nyi htaꞈ chi a nyi k'o hkui loˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu na-e piˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ na nyi laˇ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ leh yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ chi k'oˆ ve, Awˬ ha hpu le hk'aˬ hk'e le, oˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, jawˇmawˇ lehˬ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ shu ngaˬ ciˉ pa law le. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi htaꞈ shiˍ-oˬ. Nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ leh suh kuiˬ lo G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'aˇ yaꞈ shu ve hkui sheh maˇ daꞈ ve aꞈ gu na la piˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ huˉ a ve chi beuꞈ yoˬ aꞈ. Hk'aˬ hk'e hkanˍ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le hpehꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai leh Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ hk'e te tawˇ yaw tcuh leh nyi a sheˍ, aˉ tuˬ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve, yawˇ hui lehˬ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ nyi ma haꞈ haˉ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ liꞈ hk'aˬ hk'e le shiˍ laˇ. Maˇ shiˍ ve chaw yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ca shawˍ k'oˆ, k'awꞈ k'ai hk'awꞈ hk'ai ceh teˇ moˍ na maˇ shiˍ chehˇ, Peˍtruˆ Yoˇhanˬ chehˇ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ hui chi liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ g'a henˇ jaw ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw a ve yoˬ. Yaꞈ shu nyi tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ henˇ jaw jaw taˇ teˇ yaw laˇ ve chi shu hk'aw teˇ yaw k'ai g'a ve hk'a cawˇ cawˇ. A ve nyi sheˍ laˇ. Ngaˬ na g'a ve k'o, oˇ teˇ g'uiˬ chi a shu tawˇ hkawˇ yaw htawˇ kaꞈ hk'a piꞈ yaw tawˆ la chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Nyi laˇ yaˇ htaiˇ hkawˇ yaw ve kaꞈ suhˍ jaˇ, htaiˇ cawˬ maˇ heˆ ve nawˬ. Peꞈ tuˬ maˇ maˇ, peꞈ tuˬ haꞈ ve laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu sheh k'ai ve nawˬ hk'a biˇ g'a na g'a ve leh, yawˇ hui anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Nyi chaw hk'aw lo k'oˆ ve le, liꞈ kaꞈ maˇ heˆ jaw ve htaꞈ pa, yawˇ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ geh chehˇ jaw ve tehꞈ g'a shiˍ ve, chi le Yuˇdaꞈ chaw sheh k'ai teˇ moˍ chi na-e la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ geh huˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e le yawˇ hui teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, shaˉ hkiˆ heh jaˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ huˉ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ coˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ mui leh lawˬ chaˇ chehˇ ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve chi teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve, teˇ ceuˬ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ g'aˇ ngaˬ na ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ meh pa taw, Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ paˍ chi g'aˇ hteꞈ ca chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Yawˇ hui htaꞈ taˇ maˍ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, hk'e te leh yawˇ hui yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ hto piˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te tehꞈ taw piˇ ve yoˬ. Oˇ communist awˬ moˍ chi hk'e te ve yoˬ. Chaw hk'aw lo hk'e te nyiˉ chehˇ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ taˇ te. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw hk'e te le. Nyi Peˍtruˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, chi na nyi hkawˇ cawˬ ve mehˬ hk'a na le. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ yoˬ. Cawˇ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˆ. Chaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ cawˇ laˇ htaꞈ ma hkawˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ le k'oˆ chi g'a na ve, a shu poˬ aˉ ve teˇ nyi hk'awꞈ nyi a laˇ sheˍ ngaˬ hui pa haˉ cawˬ jaˇ. Shinˉ nyi kaꞈ bon taˇ lawˬ k'oˆ ve meh, laˇ g'a k'o chi neˇ hkawˇ k'oˆ ve k'oˆ ve meh. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh jaˇ ve laˇ nawˬ kaꞈ, bon yaˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ jaˇ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te chi G'uiˬsha hkawˇ mehˆ G'uiˬsha bon kaꞈ taˇ lawˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu kaꞈ yaꞈ jaˇ. A shu ca k'oˆ, รัฐบาล ca k'oˆ kaꞈ maˇ na ve teˇ moˍ cawˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˬ hk'e leh bon lawˬ gaˬ laˇ. Nehˉ hk'aˬ hk'e teˇ moˍ le. รัฐบาล hkawˇ na ve teˇ moˍ laˇ nyi. Hkawˇ ve hpehꞈ htaˇ bon lawˬ laˇ chaw teˇ geh hk'e te hpaw laˇ. Maˇ hpaw. Na nyi hkawˇ cawˬ ve nyi a sheˍ. Oˇ hk'e te laˇ ve meh chi meh G'uiˬsha hkawˇ G'uiˬsha a loˍ laˇ hk'e te jehˇ bon taˇ lawˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ leh hk'aw cuˇ miˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hkawˇ laˇ. Na nyi laˇ ve ceh mehˬ k'awꞈ naˉ poˬ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi a nyi sheˍ ngaˬ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve mehˬ. Chaw yaˇ dawˇ a ve heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ, teˇ pawˆ kanˇ paˆ yehˇ leh G'uiˬsha hpawˇ yaꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Chaw kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ paw hkuˇ k'oˆ ve chi awˬ lawn ceuˉ taˇ k'oˆ a laˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh taˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ chi teˇ hk'aˬ hk'e te ca jehˇ g'a. Yeˍsuˆ awˬ pa taw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ awˬ pa taw na e la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa taw chi beuꞈ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la chehˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ sheh k'a leh kanˇ paˆ hk'e g'a chehˇ ve chi nyi, yaꞈ hk'aˇ hk'e te jehˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te ca jehˇ hpehꞈ leh, na nyi hkawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ k'oˆ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, chi beuꞈ saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ pa ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh yaꞈ nyi, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi meh, a shu awˬ meh a shu awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ maw piˇ k'oˆ chehˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ pa taw aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le. G'uiˬsha awˬ lawn laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ ve shu awˬ lawn laˇ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve shu k'oˆ piˇ chehˇ ve, maˇ heˆ leh k'o a shu yawˇ awˬ lawn, maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha awˬ lawn laˇ. Chi hk'aw lo na nyi hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, a shu hkawˇ ngaˬ hui na chehˇ ve le, na chehˇ ve le, maˇ heˆ k'o na cawˇ ve le. Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve a shu yawˇ hkawˇ mehˬ. A shu yawˇ hkawˇ ngaˬ heuˆ gaˇ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ dawˇ cawˇ ve, chi tiˉ taˍ ve laˇ htaꞈ ma te kaꞈ, bon yehˬ hk'aw laˬ hk'e te taˍ ve, chaw ngaˬ maˇ k'ai gaˇ tiˉ taˍ ve aꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ la k'oˆ maˇ heˆ mehˬ. Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ, a shu chehˇ le chaw, bon yehˬ a shu chehˇ le. G'uiˬsha chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ, a shu nyi mawˬ le. Viˉ a nyi teˇ nyi mawˬ ve yaꞈ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ chi teˇ g'aˇ, ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ, maˇ mawˬ gaˇ. Laiˉ g'aˇ k'o chaw ehˉ maˇ k'awꞈ cawˬ, kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ, mvuhˇ haw chaw haw jaˇ ve aˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ shaˍ teꞈ g'a te ve, a shu yawˇ awˬ to a shu dawˇ hk'aˇ teˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ mehˬ. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ ve, Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ k'oˆ leh ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh kaꞈ yaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ loˍ te ve chaw ngaˬ maˇ shiˍ nawˬ g'a. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shu hkawˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ shu hkawˇ na ve, aˬ htoꞈ ma ca na kaꞈ shu hkawˇ na ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha hkawˇ. Chi shehˆ maˬ na k'o ngaˬ na yuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve a shu yawˇ to chaꞈ nyi mehˬ. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ na ve chaw yaˇ kehˉ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ g'a na ve. Nyi a sheˍ ngaˬ hui Easter te ve Hkriꞈ teꞈ to la ve maˇ mawˬ, peuˬ aˉ ve teˇ nyi shiˉ hk'aw lo te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Luˉkaꞈ 22 ka naˉ uiˍ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ ve chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ kawˆ chi teˇ maˬ hpanˍ k'ai k'o hpanˍ k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e hpawˇ ngaˬ henˇ jawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ ve chi dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh pa taw ngaˬ bon lawˬ maˇ heˆ mehˍ. Shu aˬ htoꞈ ma g'a gaˇ ve pa taw ngaˬ bon lawˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ, oˇ teˇ maˬ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a henˇ yuˬ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve hkui tcuhˉ teh leh hk'aˬ htaˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ maˇ ngaˬ hpehꞈ gaˇ g'a gaˇ chi G'uiˬsha ve a loˍ g'a hpehꞈ piˇ. Chi pa taw le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, yawˬ ve te ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi htaꞈ ngaˬ haˆ k'ai ve, oˇ hk'e bon maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo bon kaꞈ lawˬ heh jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ la ve, g'aˇ hteꞈ g'uiˬ hk'e te hpawnˬ daꞈ laˇ k'o, awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, awˬ ha hpu shiˍ nawꞈ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Awˬ viˉ awˬ nyi loˍ ve cha ve kaꞈ pehˇ jaˇ ve g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Teˇ hkui lehˬ, pehˬ daꞈ piˇ daꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ shaˉ daꞈ ve hk'a biˇ tawˆ la ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Yonˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ oˇ ve lehˬ, nyi ma teˇ shiˍ teˇ dawˇ hk'aˇ teˇ taˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jehˬ htaꞈ a shu yawˇ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a leh chi hk'e, tcuh yaˇ hui lehˬ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve juˆ, juˆ ve laˇ, juˆ ve, juˆ ve, juˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh yehˬ hk'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve miˬguiˬ leh yehˬ htaꞈ ha le, hawˉ leh g'a ve hpu htaꞈ yuˬ laˬ leh, tcuh yaˇ hui hkui paˇ lo teh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu chehˇ k'o, Awˬ ha hpu sheh k'ai k'o, g'a hpehꞈ la cawˇ ve a shaꞈ yoˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nyi ve, a shu yawˇ tuˬ ceh maˇ heˆ, cawˬ ve mawˇ kaꞈ nehˉ awˬ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yehˇ puiˉ ve chi teˇ maˬ tawˆ la ve. Chi teˇ maˬ nyi a sheˍ, ngaˬ hui meh awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve cawˬ ve, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chi beuꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e taˍ chehˇ le. Nyi a laˇ sheˍ, Kaˇlaˇtiˇ g'uiˬ ngaˬ mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Maˇ awˬ ve nehˉ chaw Htaiˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, laiˉ kaꞈ miˬguiˬ k'o, Kaˇlaˇ ga laˇ ve hpu law maˇ jaˇ mehˍ, k'oˍ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ caꞈ teˇ k'o maˇ loˍ hehˉ le, shu ga laˇ ve taˇ ga k'oˆ piˇ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ huˉ yeˬ a. Laiˉ kaꞈ k'o lawˬ chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ a k'oˆ ve, na kawꞈ te chehˇ ve laˇ hk'e. Lawˬ ve teˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chehˇ ve hk'aw laiˉ kaꞈ Kaˇlaˇ g'a mawˬ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Kaˇlaˇ chi hpu shi peh jaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ nawˇ kiˇ hk'e le hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ chi chaw mawˇ leh oˇ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ hpaˇ shiˉ keu a ve g'a caˇ ve, hpaˇ shiˉ keu a ve g'a caˇ oˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ awˬ yaˇ peuˬ leh hpaˇ shiˉ keu a ve ceh caˇ ve hk'e k'o, yawˇ mawˇ jehˬ oˇ hk'aˬ hk'e le miˬguiˬ oˇ ve hawˇ ve mehˍ, hawˇ leh a shuˍ piˇ le. Ceuˇ caˬ ha lehˬ bon hkawˇ pon taˇ ve maˇ jaˇ, chaw mawˇ hk'e te ve. Teˇ yehˬ ve awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ chi laˬ ve nawˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw Kaˇlaˇ chi nehˉ oˇ hk'e hpu yehˬ hk'e taˇ laˇ nehˉ gaˬ la ve, nehˉ pa k'o cawˇ jaˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ gaˇ ve hk'e. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ te ve teˇ ceuˬ nyi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ ve k'o, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ tseˇ maˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui cawˇ lawˬ-e hpehꞈ lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ k'o, hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a ve a shaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ ve hpu shi hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ tuˬ te ve. Yeˍsuˆ hk'aw kaˬ lo shaw hpoˆ k'oˆ ve le, ngaˬ hpu shi mawˇ jehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'aˬ leh k'awꞈ maˇ shaw hpoˆ le oˇ, laiˉ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ shiˍ ve Liꞈ hpu 36 46 g'aw ve, 10 hpu teˇ hpu taˇ ve chi oˇ teˇ maˬ shaw hpoˆ ve maˇ heˆ mehˍ, oˇ ve G'uiˬsha mawˇ ceh hk'awꞈ piˇ ve ceh. Awˬ leuˉ Laiˉ g'aˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cawˬ k'o bon yehˬ taˉ laˇ ve le, bon yehˬ te hk'e maˇ te. Laiˉ ceuˬ cawˬ k'o taˉ laˇ ve. Oˇ ngaˬ le yaˇ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, a shu ngaˬ piano vuiˬ ve, a shu ngaˬ chi computer loˍ ve, leh saˍ laꞈ loˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ loˍ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, aˬ hpu maˇ cawˬ saˍ laꞈ hehꞈ ngaˬ chi suh caˆ. Yaˇ k'o hehꞈ chi ngaˬ ve laꞈ peˍ le, ngaˬ hpawˇ maˇ ngaˬ hpawˇ suh-oˬ, k'o chi ca hawˇ leh oˇ piano ca vuiˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ kaꞈ maˇ yuˬ haˉ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve ngaˬ ha lehˬ leh piˇ laˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo piˇ ve nyi ma le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi, yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ loˍ ve hk'e yawˇ hui pehˬ piˇ ve. Chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o nyi, ngaˬ hui chaw ceh maˇ heˆ mehˍ. Chaw hk'aw lo teˇ g'aˇ k'o awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ e g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi, aˬ shaˉ g'a awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e tuˬ haˍ jaˇ. Hk'e te Awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o nyi, a shaꞈ chi ngaˬ hui g'a nyi mawˬ cawˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve leh mawˇ kaꞈ pehˇ jaˇ. Oˇ htaˇ, Hkoˇraˍnuˆ coˇ maˇ kaˇ jaw tawˇ hkawˇ chi lo paw la ve Leˍviˆ chaw Yuˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yuˇsehꞈ chi a shu le? Tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma meh ve naˉ, Baˍnaˍbaˆ. Raˬ gaˇ cawˬ Barnabas k'oˆ le. Chi yawˇ meh Leˍviˆ chaw, aˬ htoꞈ ma chaw naˉ, Hkoˇraˍnuˆ lo paw la ve Yuˇsehꞈ meh ve chaw leh tcuh yaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ meh piˇ le? Baˍnaˍbaˆ k'awꞈ meh piˇ ve ceˇ. Chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te le? Yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ peˆ htaꞈ hawˇ leh g'a ve hpu htaꞈ tcuh yaˇ hui hkui paˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Baˍnaˍbaˆ taˇ hehnˇ jaˇ ve shu aꞈ kehˉ kaꞈ oˇ htaˇ k'o le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ yuˬ ehˉ k'oˆ ve shu aꞈ kehˉ kaꞈ taˇ jaˇ ve. Aˬ meuꞈ teˇ hkui shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ law nyi k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw chi teˇ g'aˇ tcuh yaˇ hkawˇ g'a kaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi sheˍ, ceuˇ caˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai leh yawˇ k'awꞈ Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ nyi tuˬ yoˬ. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˇ suh k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ leh te ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ ve, ga daꞈ ve Awˬ ha hpu chehˇ k'o cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a nyi a shaˉ daꞈ cawˇ ve, paˉ chi hk'e cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ taˇ laˇ k'o a shu kaꞈ ha leh awˬ meh g'a gaˇ jaˇ ve tawˆ la ve mehˍ, cha te teˇ mehˍ. Leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hpu shi hk'awꞈ ma taˇ ve shu a taˇ maˍ. Ceuˇ caˬ g'aw ve le, laiˉ g'aˇ awˬ meh tawˆ a paˇ cawˬ taˇ te. Ceh teˇ shiˉ chi ma taˇ ve oˇ awˬ shu a taˇ maˍ. Ceuˇ caˬ yaˇ ceh hk'a ceh awˬ hk'aw ceh shiˍ, shawˉ paˇ oˇ peꞈ Facebook hk'aw taˇ kuiˬ บัญชี oˇ ve g'a mawˬ chehˇ a taˇ te oˇ teˇ maˬ. Paˉ cawˬ ve chi hk'e te ve, ngaˬ hpu hk'awꞈ ma g'a ve chi ngaˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca ve kaꞈ tawˆ la puiˉ ve mehˍ, chaw yaˇ nyi ma uiˍ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ shu chaw g'aˇ hteꞈ heuˆ leh g'aˇ hteꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo nyi awˬ hponˇ miˇ ma kaꞈ dawˇ hk'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ shu chiˇ mvuh ve heuˆ gaˇ jaˇ. Shu piˇ ve hk'e le piˇ a hk'e te leh haiˬ te cawˇ leh heˍ kaꞈ heˍ piˇ hpehꞈ ve chaw tcuhˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ na tuˬ ve chaw maˇ heˆ laˇ. Mawˇ hawˇ miˬguiˬ hawˇ te leh hpu ca yuˬ piˇ la ve yoˬ. Chi hiˉ piˇ la ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve G'uiˬsha shiˍ laˇ? Shiˍ ve yoˬ mehˍ. Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e le lawˇ nyi ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu a nawˬ hk'a te ca heˍ g'a le cawˬ. Nyi loˬ, nawˬ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ca tuˬ ve chaw hui kaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'awꞈ la ve peuˬ. Nawˬ htaꞈ htawˇ yawˇ hui taˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hpawˇ ma le, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˍraˆ sheˍ. Taˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Shu taˇ ve hk'e le g'aꞈ yuˬ ve ceh te na maˇ g'a g'a taˇ te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ ve chi nawˬ g'a shiˍ ve ngaˬ cawˬ ve chi G'uiˬsha mawˇ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ leh piˇ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Chi veuˬ laiˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ kaꞈ paˉ cawˬ jaw ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ vuiˬ piˇ gaˇ ve cawˬ ve htaˇ chi cawˬ saˍ laꞈ te k'o le, teˇ pawˆ k'o chi vuiˬ ve laˇ, kaˍ paˉ vuiˬ piˇ ve laˇ, mawˇ yehˇ tuˬ vuiˬ piˇ ve laˇ, aˉ poꞈ vuiˬ piˇ ve laˇ, necktie vuiˬ piˇ ve laˇ. Shawˉ teˇ shehˉ maˇ k'awꞈ vuiˬ tawˆ la-o k'oˆ ve mehˍ. Saˍ laꞈ ngaˬ aˉ poꞈ vuiˬ laˇ ve hk'awꞈ kaꞈ cawˬ leh, nawˬ a vuiˬ mawˬ ve aˬ. K'awꞈ g'aꞈ ca laˇ ve, teˇ pawˆ k'o ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ piˇ laˇ ve ngaˬ awˬ shiˍ k'awꞈ piˇ k'ai-oˬ. K'awꞈ g'aꞈ ca leh ngaˬ aˉ poꞈ oˇ ve nawˬ aˉ poꞈ mawˬ ve a teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ lawˬ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, oˇ taˇ ve maˇ na g'a laˬ ve teˇ hpaˍ le. Ngaˬ piˇ laˇ k'o ngaˬ shiˍ ve hk'e ngaˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ a shuˍ piˇ gaˇ ve taˇ ca g'aꞈ ca laˇ mehˍ. Taˇ ca g'aꞈ ca, taˇ ca dawˇ law. Le laˇ g'a k'awꞈ k'ai aˉ poꞈ piˇ laˇ ve, mvuhˇ piˇ laˇ kaˍ paˍ-oˬ, laˇ hoꞈ, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ piˇ laˇ ve, yehˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ yehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Meuˇ hk'awꞈ chehˇ ve yehˇ maˇ g'a. Laˇ g'a k'awꞈ kaꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ, hk'e k'oˆ ve le hk'aw kaꞈ cawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Heˍ ve kaꞈ te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh taˇ ve chi hk'e te ve chaw hk'aw lo nyi, teˇ pawˆ teˇ tcuhˍ yaꞈ ve chi heh jaˇ yaˇ. Nyi mehˍ ngaˬ awˬ co k'o gawˬ-e chehˇ laˇ ve chi nawˬ gawˬ-e chi daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma te yaꞈ kaꞈ chehˇ maˇ k'ai mawˬ ve a, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ kaꞈ aˉ ca suh mawˬ oˇ yehˬ miˉ peꞈ awˬ nyi a lawˬ-a ve mehˍ nawˬ. Haꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ laˇ. Maˇ maw maw k'o gaˬ la ve nawˬ. G'uiˬsha lawˬ-a laˇ ve ceh mehˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peuˬ yaˇ. Te yaꞈ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ G'uiˬsha leuˇ ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ, hk'aˬ teˇ ceuˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha gawˬ-e chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pon lo ve g'a dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha law chehˇ ve, laiˉ g'aˇ maˍ laˇ chehˇ ve, k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ mehˍ. Awˬ yanˇ hk'e te yehˇ baˬ leh teꞈ chiˉ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve taˇ te. Chi pa taw law ceh teˇ geh shiˍ sheˍ. Teˇ cawˬ haˉ yaˇ miˇ oˇ ve Peˍtruˆ ve hkui paˇ lo paiˍ leh suh ve yoˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ suh mehˍ laˇ sho. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, yaˇ miˇ suh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htawˇ yawˇ taˆ veu leh awˬ hpawˇ awˬ paˇ lo ca tuˬ ve yoˬ. Yaw k'ai le. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. G'aˇ hteꞈ G'uiˬsha yawˆ yan ve tawˆ la ve laˇ k'o kawˆ ve ceh k'oˆ le. Kawˆ ve G'uiˬsha yawˆ yan chi g'aˇ hteꞈ g'a cawˬ ve naˬ taw te maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha chi nehˉ dawˇ ve shiˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ ve, faˆ ve kaꞈ yawˇ shiˍ peuˬ ve, chi pa taw g'aˇ hteꞈ yawˆ yan ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui ca maˇ ca yaw haˉ sheˍ, dawˇ kaꞈ maˇ ca dawˇ haˉ sheˍ maˇ heˆ laˇ nawˬ. Teˇ hkawˇ na nyi laˇ ve teˇ pawˆ le. G'uiˬsha meh tcuh yaˇ teˇ co-e hpeuꞈ maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ meh oˇ hk'e le a yiˇ yuˬ chehˇ sheˍ laˇ chi beuꞈ ngaˬ hui co-e kaꞈ yuˬ chehˇ laˇ. Yuˬ chehˇ laˇ. Teˇ hkawˇ k'awꞈ na, G'uiˬsha chaw kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve g'a shaˉ ve hteˇ ve cawˇ hk'e le, oˇ htaˇ haꞈ shaˉ ve hk'e chi beuꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ ve G'uiˬsha yehˇ chehˇ sheˍ laˇ. Yehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'awꞈ ma uiˍ ve, hk'awꞈ ma hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve ponˬ taˉ ve hk'aˬ hk'e chi beuꞈ kaꞈ hk'a shuˍ teˇ mehˍ. Laiˉ g'a k'o gawˬ-e te laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ dawˇ ve le. Oˇ ca la caw teˇ hpaˍ hk'e taˍ nuꞈ kaꞈ maˇ ca yuˬ la mawˬ dawˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'aw le. Chi beuꞈ lehˬ oˇ ve ใบแจ้งเตือน laˬ ve mehˍ, ngaˇ ha haˉ peuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve hk'aw lo ceuˇ caˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le mawˇ kaꞈ maˇ jaˇ laˇ ve, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn chi teˇ maˬ henˇ tuˬ yoˬ. Mawˇ maˇ jaˇ laˇ ve pa taw, chi tcuh yaˇ hui kaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ kaꞈ maˇ g'a maˍ. Mawˇ a teˇ k'awꞈ g'a shaw ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ shaw ma ve a poˬ htoˇ miˬguiˬ chi ma hawˇ hk'e te teh laˇ ve chi bon yehˬ kaꞈ teh maˇ dawˬ lawˬ ve hk'e k'ai ve le. Hk'e te caˇ laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shawˍ cawˇ. Hk'aˬ hk'e te shawˍ kaꞈ maˇ puiˉ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kanˉ shiˍ ve tehꞈ tehꞈ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw kaˇ naˉ uiˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ tcuh yaˇ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu kaꞈ hk'a biˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ leuˆ a, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ k'oˆ ve, teˇ geh nyi taˍ sheˍ mehˍ. Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve, nehˉ ceuˇ caˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ leuˆ ve kaꞈ, awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve htaꞈ teˇ geh nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi k'ai ve hk'aw lo, chaw leuˆ ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ le. Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le. Maˇ heˆ leh k'o, chaw leuˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ cawˇ leh kanˉ te ve chaw aꞈ. Hk'e k'o, oˇ hk'e awˬ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw lo leuˆ htaˇ k'o, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ g'a te cawˇ ve kaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui Awˬ lawn chi htaꞈ hpeuꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ geh nyi a le. Teˇ geh chi ceˇ hpeuꞈ a shaˍ. Chaw hk'aw lo taˆ taˆ teˇ maˬ te leh le ngaˬ oˇ teˇ geh hpaw. Pehˉ jaˇ ve cawˬ te kuiˬ ve viˉ teˇ hpaˍ le. 66224. Chaw kaˬ lo awˬ lawn chi maˬ jaw leh le, teˇ oˇ teˇ chaw kaˬ lo loꞈ e le. Daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Teˇ maˬ maˇ heˆ laˇ vaˬ le k'o naˉ, awˬ yaꞈ ve law. Chi dawˇ hk'aˬ ve mehˍ, ngaˇ law, ngaˇ maˬ. Awˬ lawn chi tcuh yaˇ lehˬ kaˇ naˉ uiˍ hkawꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ geh nyi laˇ le. Hk'e te leh chi aꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hiˉ yuˬ gaˇ leh, shaˉ g'uˇ shiˍ htaˇ chi teˇ maˬ peu eˬ leh le, awˬ caˇ k'o awˬ lawn chi nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hiˉ g'a tuˬ laiˉ ceuˬ dawˇ law ve le. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui leuˆ ve kaꞈ yaꞈ shu k'oˆ taˍ ve le. Chaw hk'aw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e chaw hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve leh, oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve chi hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a chehˇ ve chaw. Maˇ heˆ leh k'o, oˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ te ve chi awˬ ha hpu htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai ve aꞈ k'oˆ a laˇ ve chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui chaw leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ hui htaˇ te ve chi teˇ geh nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ k'o teˇ geh awˬ hk'aw nyi a le. Kanˉ te ve chaw htaꞈ leuˆ ve k'oˆ a laˇ, ka naˉ uiˍ hkawꞈ ka naˉ te leh suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw laˇ sheˍ nyi mawˬ ve chaw le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Paˉ cawˬ ve, mawˇ chi a ma cawˬ laˇ ve chi pehˬ ve chi maˇ hk'aw daꞈ. Chi taw paˉ cawˬ ve le. Hk'e te pehˬ paˍ piˇ paˍ loˍ jaˇ teˇ hkui tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ geh tcuh yaˇ 12 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ kaꞈ shiˍ ve yawˇ kanˉ htaꞈ maˇ te cawˇ ve le. Bon hkawˇ maˍ cawˇ ve, chi pa taw bon hkawˇ hk'a leh g'a maˍ ve mehˍ. Yawˇ mawˇ pehˬ paˍ maˇ heˆ. Chi beuꞈ mawˇ ca pehˬ chehˇ ve law hk'e k'o, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, yawˇ te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ ve. Shehˆ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve Awˬ ha hpu kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui te tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ mawˇ pehˍ piˇ ve aꞈ. Suhˍ g'aˇ cawˬ laˇ hawˉ k'a paˍ. Shehˆ ceuˬ cawˬ ve, awˬ meh daꞈ ve, awˬ meh daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve le. Awˬ meh daꞈ jaˇ ve aꞈ, hk'aiˉ kuiˬ maˇ cawˬ, k'oˆ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ meh daꞈ ve chi awˬ meh ceh maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve a shaꞈ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ aꞈ nyi leh hk'aiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma hpawˇ le, kanˉ te hpawˇ, yehˬ k'a hpawˇ, G'uiˬsha hpawˇ, a shu yawˇ to hpawˇ, a shu cawˬ le. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ laˇ. Awˬ meh daꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Awˬ meh ceh daꞈ leh a shaꞈ maˇ daꞈ laˇ. Chi a shaꞈ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ, chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve Awˬ ha hpu k'oˆ a ve nyi a sheˍ le, leuˆ ve chaw chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te le, Awˬ ha hpu ceh maˇ heˆ, awˬ meh kaꞈ daꞈ leh nyi a shaꞈ kaꞈ daꞈ ve hk'aw lo cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ te gaˇ kaꞈ maˇ te puiˉ k'o, ciˉ taˇ te laˇ tehꞈ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ awˬ shawˉ shawˉ hk'e le taˇ te k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ leuˆ a, ngaˬ leuˆ a, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ puiˉ kaꞈ ngaˬ leuˆ a k'oˆ ve, awˬ leuˆ peuˇ nyi chaw hk'aw lo teˇ teꞈ jaˇ ve maˇ laˇ. Bon yaˇ hk'aw hk'aˬ hk'e te le. Awˬ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ ngaˬ leuˆ ngaˬ leuˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, a shaꞈ chi maˇ cawˬ k'o ciˉ taˇ te laˇ, laˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aˇ na aˉ k'awꞈ nyi baˬ cawˇ le. Ngaˬ a shaꞈ awˬ meh maˇ daꞈ, yonˍ hk'aˇ maˇ daꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw, ceuˇ caˬ awˬ kanˉ te gaˇ ve chaw taˇ te laˇ sheˍ. Leuˉ leh awˬ moˍ hk'oˆ oˇ hk'e te k'o, baˬ laiˬ k'o le, paˆ ve teˇ yoˬ mehˍ. Nawˬ awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ paˍ leuˉ leh k'awꞈ cha ve nawˬ pa taw. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, nyi tcuh yaˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve, chaw pehꞈ jaˇ Yeˍsuˆ awˬ meunˍ g'aˇ hpehꞈ ve bon yaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ jaˇ heuˆ ve suhˍ g'aˇ, shehˆ ceuˬ ceh ceuˬ ve ngaˬ nyi k'o suhˍ g'aˇ ceh teˇ lehˬ maˇ heˆ taꞈ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ gaˇ ve suhˍ g'aˇ ceh, ngaˬ kaꞈ te ngaˬ kaꞈ te k'oˆ jaˇ tuˬ na kaꞈ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ g'aˇ ceh yawˇ hui leuˆ ve, ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ ve leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'oˆ ve htaꞈ chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? Teˇ, Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ leh Hpiˇliˇpuˆ, Pawˇhkawˍ, Niˇkaˍnawˍ, Teˇmawˬ, Paˍmeˍnaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ yuˬ ve Anˍtiˆoˍ venˇ yaˇ Niˇkawˇlaˆ hui htaꞈ leuˆ ve yoˬ. Suhˍ g'aˇ leuˆ tawˆ ve, hk'a shuˍ yaꞈ shu k'oˆ ve nyi, awˬ meh daꞈ ve, yonˍ ve daꞈ ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, chi mehˍ a yeˉ uiˍ jaˇ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ te ve maˇ hpehꞈ. Chi pa taw g'a shiˍ ve mehˍ kanˉ awˬ moˍ hk'oˆ te ve, tcuh yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ hkui tcuhˉ teh taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ hui bon lawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ chi htaꞈ sheh k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e le, ka naˉ suhˍ, ka naˉ suhˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Paw hkuˇ laiˉ g'aˇ htawˇ na yuˬ leh yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, te kuiˬ te cawˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a te k'ai chehˇ ve, ciˍ yaˇ k'o bon hkawˇ maˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'a maˍ ve, leh aˉ hk'aw nyi a shaˉ paˍ mawˇ pehˍ k'o g'aˇ hteꞈ paˍ ve, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi laˇ sheˍ le, nyi a sheˍ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh dawˇ nyi chehˇ ve, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chehˇ ve oˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh a yeˉ uiˍ ve le nyi a sheˍ. A shu yawˇ awˬ to Hkriꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu awˬ hk'oˆ sheh k'ai ve htawˇ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a chehˇ leh g'a shiˍ ve, leh shu awˬ hk'oˆ sheh k'ai k'o a ciˉ cuˇ yiˍ kaꞈ k'awꞈ g'a cawˬ puiˉ a leh yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve chi kanˉ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hawˍ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi aꞈ nyi leh ngaˬ hui shehˆ hk'aˇ te leh leuˆ yuˬ a mehˍ henˇ yuˬ a yaꞈ nyi teˇ geh. Leh teˇ hkui na nyi hkawˇ hk'awꞈ la tuˬ te leh leuˆ yuˬ ve chi nyi k'o, awˬ hk'aˇ te ve htaˇ, chaw leuˆ ve te htaˇ, kanˉ te paˍ leuˆ ve loˍ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kanˉ te tcuh tuˬ ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a shiˍ ve mehˍ. Maˇ heˆ te leh awˬ shiˍ ceh yuˬ ve te biˇ ve ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te cawˇ ve leh yawˇ loˍ ve ceh. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ hui loˍ chehˇ ve hk'aˬ ma le. Mawˇ pehˍ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ leh yawˇ chi beuꞈ hk'aˬ le tcuh yaˇ kaꞈ bon maˍ cawˇ kaꞈ maˇ g'a maˍ. Oˇ mawˇ pehˍ ve teˇ k'awꞈ ca nyi le ca te chehˇ ve chi te cawˇ hk'aˬ kaꞈ maˇ g'a te leh maˇ te cawˇ ve k'awꞈ te chehˇ ve chi beuꞈ nyi sheˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yawˇ loˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Le kanˉ chi pa taw leuˆ ve teˇ maˬ tawˆ la ve. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpawˇ kanˉ te paˍ loˍ le g'a shiˍ ve. Chi pa taw kanˉ teˇ maˬ te ve hk'aw tawˆ la k'o, chi teˇ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve le kaꞈ g'a shiˍ mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo yaꞈ shu k'oˆ k'ai hk'a shuˍ shuˍ le. Awˬ lawn k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ gu tuˬ ve pa haˉ cawˬ laˇ, maˇ heˆ leh te daꞈ g'a cawˇ ve te hk'aˇ chi ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'aw lo chaw loˍ ve awˬ lawn chi g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo tcuh yaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi hk'e te leh chaw leuˆ ve tawˆ la. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le chi haˆ k'ai ve hk'aw lo k'oˆ le, dawˇ hk'a lonˉ ceh ca. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ca nyi ve k'o, chaw hk'aw lo ca nyi htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pa taw leuˆ ve ceh shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi k'o, yawˇ hui lehˬ leuˆ ve chi lehˬ le, kanˉ te tuˬ ve chaw htaꞈ g'a shiˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ shu kanˉ te ve oˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ le shiˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'aˬ teˇ g'aˇ leh kanˉ chi htaꞈ te kuiˬ ve aꞈ, chi g'a na g'a ve mehˍ. Yaꞈ shu k'oˆ k'ai ve shaw shawˉ hk'e le bon yehˬ hk'aw te maˇ hpehꞈ mehˍ, bon pawehˇ hk'aw lo. Leh chi beuꞈ hk'a dehꞈ maˇ te-o, ngaˬ ca chaꞈ nyi k'o G'uiˬsha maˇ leuˆ leuˆ teˇ naꞈ maˇ shiˍ oˇ chehˇ ve a. Ngaˬ teˇ te ve ngaˬ leuˆ k'oˆ k'o, maˇ piˇ kaꞈ hpu shi k'awꞈ piˇ ve, bon yehˬ kaꞈ yawˇ g'a k'oˆ ciˉ ciˉ k'awꞈ g'a ga ve hk'awꞈ nawˉ cawˬ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e te ve nyi a taꞈ sheˍ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aw lo kanˉ te k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ moˍ poˬ pehˬ leh kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ chi a shuˍ le, te kuiˬ te cawˇ ve chi htaꞈ g'a nyi shiˍ leh, oˇ teˇ g'aˇ chi a shuˍ le k'oˆ leh, neˉ g'a gu tehꞈ ve leh chaw hk'aw lo hk'a tehˬ ve shehˆ ceuˬ, yonˍ hpawˇ kaꞈ g'a daꞈ ve, cuˇ yiˍ hpawˇ kaꞈ g'a daꞈ ve, leh a shaꞈ hpawˇ kaꞈ, leh hk'a dehꞈ dehꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o hk'a le, Awˬ ha hpu g'a chehˇ ve k'oˆ ve hk'a biˇ chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve, shehˆ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meh g'a daꞈ k'o a shaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve, yonˍ hpawˇ g'a daꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, leh Awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ ve, chi g'a mawˬ ve meh. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ maˇ k'oˆ, chi hk'aw lo tcuh yaˇ te ve chi beuꞈ kaꞈ a ciˉ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Te ve awˬ hk'aˇ chi chaw ca daꞈ maˇ heˆ, chi beuꞈ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ. Chi ceh te laˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ chiˇ baˬ laˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le nawˬ. Kanˉ te tuˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ nawˬ shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ te kuiˬ maˇ te kuiˬ chi nawˬ maˇ leuˆ k'o hk'aˬ hk'e pa haˉ cawˬ le. Kanˉ kaꞈ te maˇ g'a. Hk'a peu-eˬ luˬ ve meh. Nyi a sheˍ, tcuh yaˇ leuˆ chehˇ ve mawˇ pehˍ piˇ paˍ suhˍ g'aˇ chi, awˬ meh g'a daꞈ cuˇ yiˍ cawˬ leh Awˬ ha hpu hk'a biˇ sheh k'ai ve chaw. Chi pa taw nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo maˇ k'oˆ le, kanˉ te ve teˇ le le kaꞈ chi nyi leh henˇ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu chehˇ ve leh te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ taˆ te g'a kuiˬ te g'a cawˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ maˇ te cawˇ ve kaꞈ ngaˬ te chehˇ laˇ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ. Laiˉ g'aˇ k'o nawˬ kanˉ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ te ve, nawˬ maˇ te cawˇ kaꞈ nawˬ te ve. Chi pa taw, a shu yawˇ kanˉ te g'a kuiˬ te g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ leh bon yehˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ leh chi teˇ maˬ te cawˇ ve kaꞈ g'a tehꞈ ve meh. Chi aꞈ nyi k'o, chi hk'aw lo k'oˆ ve le, hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve, Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ tawˆ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, shehˆ ceuˬ cawˬ ve chaw chi suhˍ g'aˇ chi loˍ jaˇ. Chaw hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ g'a te keu naˍ maˇ sheˍ. Nyi sheˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ te gaˇ k'o, maˇ heˆ k'o bon kawˇ te gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve a shaꞈ kaꞈ nehˉ chaw hk'aw lo g'a nyi keu hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'aw hk'awꞈ ve chi a shu le hk'e te ngaˬ hui oˇ teˇ g'uiˬ chaw aꞈ leuˆ leh te tcuh ve. Chaw hk'aw lo nyi ve hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ te ve kanˉ htaꞈ ca ve chaw lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ ve teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ meh daꞈ ve le, chaw hk'aw lo chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve le. Venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve, shaˍ teꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ puiˉ ve chaw, maˍ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve Tiˆmoˉseˍ awˬ hk'aw bvuhꞈ piˇ ve ka naˉ uiˍ shehˆ laˇ. Yaˇ, yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ tzuhˬ dawˬ paˍ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shu htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw, shu htaꞈ tawˇ maˇ g'awˬ daꞈ puiˉ ve chaw, hpu htaꞈ maˇ shiˉ lai puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ nyi awˬ meh daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ hpawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ, hk'a peu-eˬ nyi ve mehˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ oˉ peunˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ maˍ g'aˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. G'a kaˇ chehˇ ve chi bon jaˇ jaˇ ve chaw saˍ laꞈ yaˇ law ceˇ, chaw kehˉ kaꞈ leuˉ jaˇ ve a. K'o yehˬ k'aw teˇ hpaˍ, nyi a taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi aꞈ shaˉ g'a le. G'a shiˍ ve le. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ maˇ g'a hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ nyi ma uiˍ la mvuh la leh neˇ haiˬ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a maˇ k'oˆ ce loꞈ e puiˉ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ teˇ taˍ laˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ sheˍ le. Mawˇ liꞈ hpu teˇ teˇ henˇ peuˬ aˉ k'aw cawˬ te k'oˆ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o ngaˬ nyi mawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ shehˆ awˉ hk'awꞈ hk'a dehꞈ jehˇ leh hk'awꞈ nawˉ henˇ cawˬ htaˇ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ. Laiˉ pawˆ k'o teˇ teˇ mawˇ liꞈ henˇ peuˬ k'o hpehꞈ jaˇ dawˇ ve maˇ hpehꞈ mawˬ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve ciˉ na g'a piˇ mehˍ. Nyi nehˉ Laˇ huˍ yaˇ chaw hk'aw lo chehˇ uiˍ leh Htaiˇ liꞈ henˇ leh, Htaiˇ liꞈ hpu ca henˇ laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ nawˬ Laˇ huˍ saˍ laꞈ hk'e le te g'a tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Hkawˇ yehˬ te maˇ puiˉ. G'a yeˇ hkanˍ ve mehˍ, teˇ ceuˬ g'a maˍ ve. Laˇ huˍ hkawˇ yawˇ maˇ peꞈ, yawˇ maˇ puiˉ maˇ leˆ, teˇ ceuˬ g'a yehˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ liꞈ hpawˇ kaꞈ teˇ tcuhˉ g'a yeˇ hkanˍ leh chaw hk'aw lo g'a henˇ g'a jawˬ htaˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve dawˇ ve bon htawˇ mawˇ Liꞈ hpu kaꞈ awˬ k'awꞈ henˇ ca ve k'awꞈ la ve teˇ teˇ g'aˇ tuˬ dawˇ ve law teˇ g'aˇ ceh maˇ hpehꞈ law. Ngaˬ chaw saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e te ve law. Mawˇ gaˬ mvuhˇmiˬ liꞈ ca henˇ hk'awꞈ nawˉ hk'e te laˇ ve, ngaˬ ceˇ cawˬ taˍ ve hk'aw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve k'oˆ ma. Yawˇ awˬ ปริญญาโท henˇ peuˬ leh mawˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ca te ve law. Teˇ pawˆ teˇ k'ai leh hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ chi mvuh te ve k'oˆ ma. Ngaˬ chi ma maˇ peuˬ ve liꞈ taˇ kaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ, g'uˇ suhˍ ngaˬ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ hk'e ceh maˇ heˆ k'o naˉ ne, chi pa taw ngaˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ ve, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, ha pa hpfuhˇ kaꞈ chi ma g'a cawˬ ve, kanˉ kaꞈ chi hk'e g'a cawˬ ve, zuhꞈ kuiˬ hk'e g'a te, office kaꞈ maˇ daꞈ awˬ lawn piˇ htawˆ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a pa ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ taw lonˉ hk'e te yaw leh oˇ ประธาน ceˇ cawˬ hk'e te yaw piˇ law k'oˆ yaꞈ. Ngaˬ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ chehˇ ประธาน โทรศัพท์ leh oˇ saˍ laꞈ awˬ dawˇ maˇ tawˆ ve yaꞈ nyi, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ lawˬ law. Hk'aˬ hk'e te g'aꞈ baˬ tuˬ leh yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi pa taw le laiˉ pawˆ k'o ngaˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ leh, a yehˇ yehˇ g'a henˇ g'a tuˬ g'a te ve leuˉ leh k'o nyi a taꞈ sheˍ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ daꞈ ve awˬ meh g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ le hk'aiˉ la ve aꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi kaꞈ nyi 1 Moˉseˍ 3 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw mvuhˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui chaw leuˆ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ a ciˉ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ htaiꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vawˆ leh g'aꞈ yuˬ ve chi miˬguiˬ hk'aˇ suh maˇ heˆ mehˍ. Mawˇ awˬ baˬ hpawˇ lo a shu leuˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, a shu kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ te gaˇ ngaˬ te gaˇ k'oˆ ve cehˇ taˇ te laˇ bon yehˬ hk'aw maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ suhˍ nyi shehˆ hk'awꞈ k'o tawˆ ve teˇ chi maˇ heˆ, shu kaꞈ leuˆ maˇ ca tawˆ ve, naˉ bon yehˬ hk'aw ceh hk'e te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leuˆ ve awˬ lawn a htoꞈ ma po shiˍ hk'awꞈ nawˉ, leuˆ ve awˬ hk'aˇ chaw a shu teˇ g'aˇ loˍ ve kaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ leuˆ hk'aˇ kaꞈ g'a ca ve mehˍ. Chi paˉ cawˬ ve leuˆ ve ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Yaꞈ shu ve tcuh yaˇ hui k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw leuˆ tawˆ la, maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te leuˆ naˍ, laꞈ sheh chiˇ leh naˍ maˇ shiˍ. Suhˍ g'aˇ cawˬ ve chi suhˍ g'aˇ cawˬ tawˆ la, laꞈ sheh chiˇ laˇ maˇ heˆ la, suhˍ chi g'aˇ tawˆ la maˇ suhˍ g'aˇ leuˆ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chi yawˇ hui leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi sehˆ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw leuˆ tawˆ la leh tcuh yaˇ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ ve shuˍ yaˇ. Chi pa taw yawˇ hui tcuh yaˇ lehˬ chaw chi ma yawˇ maˇ shiˍ mehˍ. Teˇ hkui teˇ bon yaˇ hpehꞈ la ca shiˍ tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yawˇ hk'e te chaꞈ nyi leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ hk'aw teˇ g'aˇ k'oˆ leh choˬ kaˬ lo suhˍ g'aˇ tcuh peu laˇ ve shuˍ jaˇ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ chi laꞈ sheh taˍ bon leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh kanˉ chi htaꞈ te tcuh ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo leuˆ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ tehˬ ve mehˍ. A nyi teˇ hkawˇ k'oˆ k'ai peuˬ le. Laꞈ sheh chiˇ maˇ ve leuˆ g'a ve cawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o chi maˇ heˆ teˇ g'aˇ cawˇ ve laˇ. Ngaˬ teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve le, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ ve hk'e cawˇ ve maˇ ca ca-oˬ. Ngaˬ dawˇ cawˇ ve teˇ vaˇ ve, cawˇ ve maˇ heuˆ ve chi beuꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Bon yehˬ hk'aw hk'e te hpehꞈ laˇ chi g'a na nyi mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˆ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve awˬ vehꞈ awˬ hk'aˇ tehꞈ k'o, oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leuˆ tuˬ yoˬ. Nyi shehˆ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ kaꞈ te ngaˬ te k'oˆ laˇ hk'aˬ le, chaꞈ nyi peuˬ k'o shehˆ g'aˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve awˬ ha hpu kaꞈ cawˬ, awˬ meh kaꞈ daꞈ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ, shehˆ g'aˇ hk'e te laˇ teˇ g'aˇ teˇ heuˆ cawˇ ve law. Laꞈ sheh chehˇ laˇ. Laꞈ sheh chehˇ nyi hk'e k'o, cawˬ laˇ. Mehˆ hkaˆ laꞈ sheh chehˇ laˇ. Mehˆ hkaˆ k'o shehˆ g'aˇ ceh yuˬ ve teˇ teˇ ใบแดง ใบดำ yuˬ laˇ. Mehˆ nehˉ chi laˇ. Nyi sheˍ hk'aˬ teˇ ceuˬ yehˇ ve cawˇ laˇ yaꞈ laˇ. Nyi k'o lehˬ hk'aˬ teˇ ceuˬ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh laꞈ sheh chehˇ k'o laꞈ sheh chehˇ ve chi shehˆ g'aˇ chi kaꞈ g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Leh chaw hk'aw lo chiˇ paˍ hui kaꞈ g'a yuˬ g'a ve mehˍ. Ngaˬ chi teˇ g'aˇ chehˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ chehˇ maˇ g'a. Oˇ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ chehˇ ve g'a ve law k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ve maˇ k'awꞈ ca beuꞈ ca te ve chi maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'aˬ teˇ ceuˬ leuˆ a k'oˆ k'o, oˇ teˇ ceuˬ g'aꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a haꞈ yuˬ g'a ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve chi beuꞈ paˉ cawˬ ve chi hk'e le. Ngaˬ leuˆ a ve hk'e ngaˬ maˇ g'a, ngaˬ dawˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ g'a k'o, k'awꞈ k'awꞈ dawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kawehˇ ve chi, g'aˇ hteꞈ yaꞈ hk'aˇ ca ve chi, maˇ cawˇ mehˍ chi taˇ te mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ caꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ leuˆ ve awˬ hk'aˇ gu teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha yoˬ k'ai chehˇ a laˇ. Maˇ g'a ve chi k'awꞈ kaˇ laˇ ve chi nyi cha jaˇ nyi ha jaˇ. Saˍ laꞈ awˬ meh cehˇ kaꞈ maˇ ca pawˍ taˍ ve teˇ g'uiˬ mehˍ, kawˆ jaˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ kawˆ la ve le. Maˇ dawˇ cawˇ ve chi การเมือง hk'e te ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ leuˆ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'awꞈ te ve nyi, g'a paˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a te ve nyi chehˇ ve nyi. G'aˇ hteꞈ hk'e te hpehꞈ la ve. Chi pa taw hk'aw teˇ ceuˬ yehˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo na g'a ve yehˇ ve leuˆ hk'aˇ hk'aˬ teˇ maˬ le. Chi teˇ maˬ yehˇ hk'a peu-eˬ g'a maˇ g'a kaꞈ nawˬ g'a yuˬ g'a ve teˇ maˬ g'a te ve. Oˇ ve k'o paˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw le leuˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hawˍ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'aˬ teˇ caˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aw k'o maˇ ve chaw mehˆ hkaˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ shu kaꞈ naˉ te hk'awꞈ nawˉ te taw hk'aˬ le. Yuˇdaꞈ awˬ taˍ Maˍhtiˇyaˇ leuˆ htaˇ hk'aˬ le mehˆ hkaˆ ve maˇ heˆ laˇ. Te ve paˍ maˇ cawˬ. Yehˇ ve awˬ hk'aˇ yehˇ cawˇ teˇ le mehˆ hkaˆ k'o mehˆ hkaˆ, laꞈ sheh chiˇ k'o laꞈ sheh chiˇ. Maˇ heˆ leh k'o cawˇ teˇ dawˇ cawˇ leh chi teˇ g'aˇ te k'oˆ leh chaw k'awꞈ lo caꞈ teh laˇ ve laˇ. G'uˇ suhˍ pawˆ caꞈ peuˬ le, ceh te tcuh. Haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ yehˇ hk'aˬ teˇ ceuˬ kaꞈ paˍ maˇ cawˬ ve k'o. Chi pa taw chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Chaw hk'aw lo te chehˇ ve chaw iˉ caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui k'oˆ ve chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ ve nyi. Nyi ma cawˇ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve chaw oˇ ve lehˬ, yonˍ ve daꞈ ve daꞈ ve awˬ meh awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ leh kanˉ tcuh piˇ ve yoˬ. Leh kanˉ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, teˇ g'aˇ le le g'a te kuiˬ g'a te cawˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Paw hkuˇ laiˉ g'aˇ htawˇ na yuˬ leh yonˍ ve yoˬ. Chi loˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ leuˆ kanˉ g'a te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'aˇ hteꞈ uiˍ la cawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a leh, G'uiˬsha awˬ meh kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'a k'ai g'a cawˇ ve. Chi teˇ hkui cawˬ laˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˇ te cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Teˇ g'aˇ awˬ ta kaꞈ teˇ g'aˇ te chehˇ ve nawˬ maˇ te cawˇ ve kaꞈ. Chi pa taw chi kaꞈ ngaˬ hui hawˍ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o ngaˬ hui henˇ yuˬ-a veuˬ. Le chaw hk'aw lo tcuh yaˇ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ-e. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˆ daꞈ ve te laˇ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le maˇ heˆ k'o kanˉ cawˬ laˇ k'o, chaw tcuh htaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ g'a ca cawˇ le. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ liꞈ k'aw nyi htaˇ lehˬ, chaw tcuh ve ceh kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve chaw, awˬ meh daꞈ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ te puiˉ te hpehꞈ ve chaw htaꞈ hteˇ leh leuˆ leh G'uiˬsha kanˉ te tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi hk'e yoˬ mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu k'aw nyi k'o leuˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, nehˉ การเมือง k'o nyi le, chi hk'e te leuˆ maˇ heˆ laˇ, awˬ meh keu ve cawˬ ve. Liꞈ hpu k'aw k'o teˇ teˇ G'uiˬsha naˍ ma naˍ maˇ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve, nehˉ การเมือง k'o leuˆ ve maˇ heˆ laˇ, awˬ meh keu ve le. Nehˉ bon yehˬ k'aw hk'aˬ hk'e te ve le. Nyi Liꞈ hpu k'aw Daˍviˆ k'o teˇ teˇ naˍ maˇ G'uiˬsha leuˆ leh ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve teˇ teˇ tcuh ve leh, chi beuꞈ k'o k'ai gawˬ lehˬ te leh awˬ meh keu kaꞈ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o chi hk'e te laˇ, chi kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ laˇ, oˉ k'oˍ laˇ, cawˬ paˇ laˇ, nawˬ haꞈ yuˬ g'a ve cawˬ ve le. Chi hk'e te laˇ, pa yiˇ co shehˆ g'aˇ k'o nyi, yaꞈ shu shehˆ g'aˇ te gaˇ ve law. Haꞈ yuˬ g'a laˇ chi hk'e te ve. Nyi, nawˬ g'a cawˬ ve chi leuˆ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ teˇ kaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a k'o yehˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo le paˉ maˇ g'a cawˬ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ te ve chi maˇ hpehꞈ mehˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ hkawꞈ nyi k'o ngaˬ hui tcuh yaˇ hui teˇ co-e htaˇ te chehˇ ve nyi kanˉ tawˆ la ve mawˇ pehˍ paˍ loˍ jaˇ suhˍ g'aˇ. Chi pa taw suhˍ g'aˇ chi mawˇ pehˍ paˍ loˍ ve hk'e yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw loˍ le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ mawˇ kaꞈ pehˍ g'a leh, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ le hk'a dehꞈ te ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ hk'e k'o mawˇ pehˍ paˍ leuˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ le. Teˇ naꞈ kaꞈ chi hk'e hk'aˬ htoꞈ ma kanˉ chi te g'a kuiˬ ve chi yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yonˍ ve hpawˇ daꞈ, cuˇ yiˍ hpawˇ daꞈ, a shaꞈ hpawˇ daꞈ, yonˍ k'o awˬ ha hpu chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'a biˇ chi yehˇ ve leh leuˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ teˇ teˇ yawˇ hui chaw moˍ k'oˆ dawˇ cawˇ ve leuˆ tcuh leh hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh kanˉ te pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ nawꞈ la hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le. G'uiˬsha awˬ meh kaꞈ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ k'ai ve, tcuh yaˇ kaꞈ tcuh yaˇ bon g'aˇ hteꞈ g'a maˍ ve leh chaw yehˬ mawˇ pehˍ piˇ paˍ k'o mawˇ g'aˇ hteꞈ pehˍ piˇ leh, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ g'aˇ g'a ve. Chi pa taw awˬ lawn chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh te ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve biˇ ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ ma kanˉ te ve kaꞈ loˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, yehˬ shiˆ paˍ teˇ g'aˇ ceh kaꞈ Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te yawˇ ha lehˬ leh yehˬ shiˆ g'a le. Nawˬ chaw mui htaˇ k'o cehˇ kaꞈ maˇ ca dawˇ nyi, nawˬ maˇ sheh caˇ ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ baˬ ve le. Yehˬ shiˆ ve yehˬ shiˆ ve hk'awꞈ nawˉ le. Ha lehˬ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ maˇ cawˬ hk'aˬ te g'a te g'a le. Awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai k'o teˇ ceuˬ le hk'e yoˬ mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw awˬ lawn chi henˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chi, kanˉ te paˍ kanˉ te shehˍ ma, yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'a biˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi awˬ lawn htaꞈ nyi ve hk'aw lo hteˇ leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ yaˍ awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ leh yehˇ tuˬ loˍ jaˇ.